Etu moi poisa tu kiman ase nakobo hoile bi, tai 200 highest paise koise. Etu para bishi guna ase etu poisa. To moi tai ke as an appreciation, khushi pai kena encourage kurina, etu para aro bhal kuribi, aro dukan dangor khulina, dusra manu ke bi kam kuribole dibi koina encourage kuri kena moi tai ke etu highest tip di ase. Apni ghor run kura tu, apni la ghor run kura tu, khali etu juli katia de para earning kura para hi run kure na, apni dusra rasta de para poisa bi kamai? Dusra de tu kun na hoile bi moi etu juli kata para etu family tu run kuri thake. Minimum tu hoile 300 to 500 kunba time te, aro maximum tu kunba time tu 1000, aro kunba time tu 1500 eneka ahi thake. Video age na jai de, moikhan laga video sponsor opor de jaldi hi koi dibole mon jai ase. Etu laga video hi nahoi, hoile bi koa nishina Pungro area de kiman bishi Naga manu para khushi napa la kam episode shoot kurishe, etu para laga duita shoot kurishe, etu sob to hoile fully Sir S Kissomi Yimkhiung, MLA and Advisor, Home Guards, Civil Defence, Fire and Emergency Services, Government of Nagaland, aro tai laga family para sponsor kuri dia la ase. Moikhan la travelling expenses para loi kena, video production para loi kena, kiman etu video possible hoishe kuribole parishe, etu sob to hoile tai khan para sponsor kura para hi kuribole paria laga ase. Etu nimite moikhan laga Sir S Kissomi Yimkhiung Advisor aro tai la family logote bi bishi thanks koi ase, moikhan la team aro moikhan la viewers laga side para. Etu para bhal dangor aro kam kuribole paria la Ishwar para apni la family logote bless kuribole dibi koina etu bi moikhan la prayer aro wish bi rakhi di ase. Aro moikhan sob manu para etu nishina laga bishi inspiring laga, bishi Naga manu youths khan laga suku khulibole paria laga video banabole paria tu tahan para sponsor kura para hi, tahan para understand kura para hi, tahan para bhal bhabna thakia para hi paria laga ase. Etu nimite tai aro tai la family ke bi sob manu para bishi thanks dibi koina apni ke etu bi koi di ase. Aro sir aro tai laga missus aro tai la family logote mon bhitor te para bishi khushi pai na thanks koi ase. Apni khan sob ke aro bishi Naga manu para khushi napa laga kam special episode te welcome kuri ase. Aji moi Pungro town te ase aro yate moikhan la kokai tai juli kate. Etu nimite tai logote moikhan janibo tai kiman sal para kam kuri ase, tai nijor ekla shikishe na training loi na etu kam tu shuru hoishe. Etu sob laga hota hoti kuribo. Aro moikhan tai logote para bishi dangor lesson hikibo, especially jawan chokra chukri khan nimite. Poila kokai, apni la nam kun ase aro apni la family te kiman jun thaki etu koi dibi. Moi la nam tu Yimsu Yimchung ase. Aro moi la family te etia tak tu tinjon he ase. To apni etu la kam tu apni nijor ekla shikishe na, manu ke shikishe na, na training jai na proper training loishe? Etu first tu moi eni kati thakishe. Aro etu piche te 2010 te YBBA Youth Department para initiate kurina 1 month training dishe. Etu piche te ahi kena moi 2010 te yate Pungro town te etu khuli loishe dukan. Acha, YBBA Youth Department khan para. To etu bishi ekta moi to aji huni ase, YBBA Youth Department khan bi bishi appreciate kuri ase, tahan para initiate kurina. Poila para kati thakishe koa ase, hoile tahan para initiate kura la training te jai kena etu piche te aro confidence ahishe, skill develop kurishe, kina kuribo, etu piche te tai dukan eneka shuru kurishe koa to janibo pari ase. To etu age te kiman sal nishina te para apni juli kati thakishe, 2010 age te? Dukan tu khola nai, hoile bi moi eni school pura time te etu sadi khan la juli kati thakishe moi. 2003-4 para moi etu school pura time te etu sadi khan la juli kati kati eni olop solop tu experience kuri loishe moi. Acha, tai student thake time te para tai laga sadi khan laga juli khan kati na 2000 eni 2-3 te para na student thake time te para kati kena ahishe koa ase, aro koa nishina 2010 te hi tai training loa piche te confidence ahishe aro eneka tai kam tu shuru kurishe eneka koa ase. To apni etu lagatar 2010 piche te para aji tak kam kuri ase? 2010 para kam kuri kuri ahi kena etu lockdown aha piche te moi olop bon kuri rakhi na 2021 eneka aro restart kuri loishe moi. Acha, to matlab 2 sal nishina tu gap kurishe. To 2 sal gap kura time te apni ki kuri thakishe? Bahar te ulabole dia nai, etu karne ghor te kunba matishe koile tate jai na kam kuri thakishe. Acha, eni ghor te jai na manu para matishe koile lockdown time te hoile bi jai na tai kam tu kuri thakishe ena koa ase. Acha, to kokai yate moi janibo pare to tai eni newly married, etia hi shadi shuda manu ase, bishi deri hua nai shadi shuda hoina eneka ase tai. To etia apni la bacha khan tu nai, hoile bi apni family palia tu apni family pale na hoile apni laga bacha na thakile apni laga bhai khan nishina, buini khan nishina, apni para modot kurina puribole dia, kiba kuribole dia ase na nai? To kokai la bacha khan etu sai thake moi. Acha, tai laga kokai khan laga, kokai laga bacha khan sai thake. To apni ghor run kura to, apni laga ghor run kura to, khali etu juli katia de para earning kura para hi run kure na apni dusra rasta de para poisa bi kamai? Dusra de to kun nai hoile bi moi etu juli kata para etu family to run kuri thake. Acha. To tai juli katia para tai la family run kuri ase, koi ase, aru bishi bhal para run kuri ase. Acha. To ek din de approximately kiman manu laga juli kate? Aru gumti aru bishi? Manu kiman ahibo, manu rush hoise koile tu etu 30 to 40 ni katibo pare. Katibo pare hoile bi Pungro de kiman ahe, ini sobse gumti iman ahishe, sobse bishi ahishe, eneka apni jane ase nai? Sobse bishi tu 20 to 25. Aro minimum tu hole 5 to 10 tu ahi thake. 5 to 10 minimum tu ahe. Ekjon manu juli katia tu kiman loi? 50 rupees. 50 rupees. Aro dari khan katia na nai? Kate. Kiman loi? 30 loi. Acha, to juli katia laga tu hole 50 rupees, aro dari katia laga tu hole 30 rupees loi, eneka koi ase. To juli katia aro dari kiman kuntu bishi ahe? Juli bishi ahe. Dari tu gumti manu kure na, kile mane nijor ekla he kuri loi bishi bhag. Acha, to bishi bhal kotha ase. To apni moina de kiman din kam kure? Sunday chari na pura kam kure na kineka ase? Sunday chari kena kunba kam ola nai koile to 6 din to kam kure, aro kunba din be nijor ghor aro family kam olaise koile to upai nai, etu to chari kena kam kure. Acha, to ini pura moina kam kure, khali kitiaba hi exceptional. Phujur kiman baji khule aro sham kiman baji bon kure, kiman ghanta kam kure ek din de? Phujur 8 baji aro sham tu manu kiman ahibo, etu hisab te kam kurina jai. Acha. Phujur tu 8 baji para ahe, sham te tu kiman manu thakibo, rati hoile bi kam kure. Etu bishi bhal kotha ase. Ghanta iman kuribo ena nohoi na, manu thaki hisab te, kam pai hisab te kuri ase, etu bishi bhal kotha ase. To ini poisa de para jaise koile, minimum maximum ek din te ini kiman kamabo pare, eneka juli kati kena 50 rupees lui kena bi? Minimum. Oi, minimum aru maximum ini? Minimum tu hole 300 to 500 kunba time te, aro maximum tu kunba time tu 1000, aro kunba time tu 1500, eneka he thake. To sabi, etu bi bishi bhal insight ekta ase. Minimum 300 to 500, maximum 1000 to 1500, etu nishina pai ena pai. Hodai din tu ena napai, hoile bi koa nishina up down ena pai. To moina de koa nishina nijor family run kuribole to aram pra hoi jai na? Pare, aram pra pari jai. To sabi, jawan chokra khan sorom kurina boha khan, aro etu kam chodo ase na bhabe khan, bahar de jai na, Delhi, Mumbai de jai na, dusra state de jai na, bishi pra 8000, 10,000, 11,000 khai. Moi bi Mumbai de thaki na manu ase, moi sob jane ase. To yate nijor jaga de boina 15 to 20 minimum, 15 to 20,000 kamabole pare laga etu khan rasta bi ase. Hoile bi bishi manu sorom kuri kena hi chodo kam ase na bhabe. Aji etu laga interview piche de kun manu laga dimag de enia laga ase, etu harai jabo koina biswas ase. Acha, to yate apni kam kura manu rakhi ase na apni ekla ase? Ekla ase. Ekla ase. To apni future de jai na dukan dangor kurina kam kura manu bi rakhibo, ena kiba kibi bhabona future planning ase na nai? Etu future plan tu rakhi na ase. Kita manu bishi hoi jabo. Dukan etu ghor sai kena dangor khuli kena etu kam kura manu bi rakhibo koina bhabna ase. Etu bi bishi bhal khobor ase ki sabi future planning ase. Dangor etu population gumri ase etia, matlab iman customer nai, bishi hoise koile dukan dangor khulibo aro manu ke bi rakhibo koa ase. To etu employment di ase to. Tai nishina pra ekjon, duijon, tinjon rakhibo. Aro tai nishina 10 jon manu pra tinjon, tinjon ekla bi rakhile 30 manu ke employment dise to. Ekta town te, Pungro town te, ekta town te 30 manu ke employment dia tu mamuli nahoi. Government laga job te sabi ekta department te kiman employment de etia to. Iman pura Nagaland laga bi 600, 700 hi olai. Sob town te ekjon manu pra panchta, 10ta, ekta, ekta ekla bi employment dile bi Naga manu unemployed nahobo. Jawan churi chura khan. Etu moikhan bishi dangor lesson ki bole pari ase. Acha, to manu pra apni khan ke ini tip khan diye na nai? Kotha kotha 50 toka ase, juli katia la to. Hoile bi apni ke morom pra, acha, ini 100 rakhi lobi, 10 toka rakhi lobi, eneka tip diye na nai? Kunba to 100, 200 ini di thake. Maximum aji tak kiman highest tip apni ke di saise, yate apni kam kura piche de pra? 200. 200 maximum di saishe. Aji moi highest tip dibo taike. Aro moi challenge kuri ase Pungro manu khan ke, next time te apni khan aha time te aro bishi dibi. Koa nishina etu tip dia tu moikhan appreciation ekta ase. Ye bishi bhal kam kuri ase, bhal ase de koi na na, service bhal hoise. Hoile bi obviously tip pabo nimite service tu hoile bhal hobo lage. Apni bi manu ke, customer khan ke bhal para treat kuribo lage, bhal para welcome kuribo lage. Tahan ki koa ase etu manibo lage. Kunba manu khan tu, Naga manu khan tu bishi phutai na thake. Juli ena kuri dibole khusa uthi jai. Ena nahobo lage. Moi biswas kore apni tu bishi bhal ase. Hoile bi dusra manu sa khan, apni ena korise, ena nakuribi. Bishi bhal para customer ke treat kurile, customer khan para bi tip khan bi dibo. Eneka support bi kure na. Etu karne etu bi ekta bishi bhal khobor ase. Etu moi poisa tu kiman ase nakobo hoile bi, tai 200 highest paise koise. Etu para bishi guna ase etu poisa. To moi tai ke as an appreciation, khushi pai kena encourage kurina, etu para aro bhal kuribi, aro dukan dangor khulina, dusra manu ke bi kam kuribole dibi koina encourage kuri kena moi tai ke etu highest tip di ase. Etu laga video sai piche te bishi manu ahi kena aro apni ke tip dibo koina biswas ase. Pungro manu khan ahi kena poisa thaki khan para tu tai la service lubi aro modot bi kura buji kore. Ekjon ekjon encourage kuribi. Naga manu khan bishi manu kam nakore tu ena la tu. Ekjon duijon para kam kurabi encourage kurishe koile aro bishi Naga manu ena la kam te bi ahibo na. To bishi Naga youth khan specially etu kam tu sorom laga ase, choto moto kam ase, eneka bhabe. Ena bhabi na etu khan tu kam nakore. Etu khan ke apni ki message dibo? Thank you. Moi aji Naga youth khan ke ekta message dibole mon thaka tu, moikhan nijor gao para dukh kuri kena khuri pukhia nohoile pathor utha, mati khunda eneka hajira kuri khai. To iman dukh para kama para tu ena juli katia nohoile juta shila laga eneka jani loi kena kam kurishe koile, aman iman gao te bi dukh nai, aro easy kamai, poisa kama tu. Aro nijor ki bhabe etu kam tu success hoi jai. Juli katia la tu hodai din ek mane tu ekjon tu hoile ekbar tu katibole olai. To ketia bi khotom nahoa laga kam etu juli katia la tu bhal ase koina etu sob manu para sorom nakuribi, ki ki kam hoile bi nijor khabole, nijor life thakibole karne etu kam kuribo lage koina etu jani di ase. Bishi bhal kotha koise, bishi thanks koi. Tai para koa tu koa nishina sorom kuribole laga nai. Kam tu sob kam ase, choto dangor eku nai. Poisa ahile etu ase to. Government job kurile bi, private job kurile bi, business kurile bi, kam kurile bi, khali poisa ahile, same poisa, same currency ase, Indian rupee hi ase. To poisa kamaile etu ase to. Sorom nakurina kam kuribo lage koa tu tai koa ase. Aro ulta tai koa tu koa nishina dusra kam, daily wages khan dusra kura para tu etu khan kura tu iman gao nimite bi biya nahoi. Olop aram pai, poisa bi kamai. Aro kam aji tu nai, eneka nahoi. Almost everyday kam tu pai, ena koa ase. Ketia bi apni poisa nai, aji tu kam nai koina, hajira jabole kam nai, eneka nai. Hoile bi continue pai thaki koa ase, etu bishi bhal khobor ase. Interest thake khan etu note kuribi. Aro kotha, kunba manu Pungro town te thake nohole etu area te thake bosti khan para etu juli katibole, shikibole mon thakina apni ke ahishe koile, tahan ke shikai dibo na nai apni? Poisa loi kena shikai dibole bi na free para shikai dibole apni kuri dibole ase na nai? Kunba para shikabo koile, moi bi free para shikai loise aro takhan logo bi moi para free para shikai dibo koina etu jani di ase. Etu bi bishi bhal kotha. Tai bi free para shikaise etu karne kunba manu interest thakina juli katibole shikibole mon ase koile tai laga dukan te ahibi. Pungro town laga main junction osor te ase. Juli katia manu hudise koile, dukan laga naam tu ki asile? Yim Salon. Yim Salon. Tai laga dukan laga naam tu Yim Salon ase. To apni khan ahibo pari ase. Aro tai para free para shikai dibo ena koise. Aro kotha, kunba manu shiki loa piche te shuru kuribole mon nahole kunba shiki na ase, takhan shuru kuribole mon thakise koile, saman kote para lobo lage, ki saman lobo lage, kina shuru kuribo lage, etu khan guide kuri dibo na nai? Etu tu sob moi guide kuri dibo, aro offer bi di dibo moi. Cho, thik ase. Offer bi dibo koa ase, undisclosed offer ase. Etu offer tu ki ase? Aha piche te aha manu khan para pabo. Hoile bi tai koa ase, khali shikabole, guide kuribole nahoi na, etu hi nahoi na offer tak bi dibo ena koa ase. Etu nimite Naga manu khan, Naga youth khan, dusra district te thake khan bi, nahole Pungro area te thake khan, Pungro town te thake khan, interest thake khan tu hoile, ahi kena tai logote para advice lubi, idea lubi, aro kam kuribo mon thake khan kam kuribi kotha apni ke bi koi di ase. To aji la interview iman tak thakishe, kokai bishi thanks apni la time dina eneka ahina jawan chokra khan ke eneka Naga youths khan ke encourage kura. Etu nishina inspire kuri thakibi, kam kuri thakibi, aro apni dukan dangor khuli na employee rakhishe koile, aro ek din ahina apni ke interview lobo. Etu hope kuri thakibo moikhan bi, na? To apni khan sob ke bishi thanks. Next video te log kuribo.